Nama saya Nur Izyani Izana binti Muhammad Rozi dari kelas DUP 2C, nomor matriks 36 DUP 20F1119. Nama saya Siti Nur Ain binti Robianto dari kelas DUP 2C, nomor matriks 36 DUP 20F1130. Hai, nama saya Siti Atifah binti Bobiman daripada kelas DUP 2C, nomor matriks saya 36 DUP 20F1114. Hari ini saya akan membentangkan tentang ciri-ciri makanan dan minuman yang halal dan kesan makanan halal terhadap pembentukan jiwa dan akhlak. Oke, saya akan menerangkan tentang kebersihan dari aspek makanan dan minuman. Kebersihan makanan dan minuman diartikan sebagai makanan dan minuman yang bebas dari najis, kotoran, kuman, dan benda-benda yang haram. Selain itu juga kita perlu memakan makanan dari sumber yang halal kerana setiap makanan yang kita makan itu akan menjadi darah daging di dalam tubuh badan kita. Ciri-ciri makanan dan minuman halal. Oke, untuk makanan, yang pertama, pastikan ianya bersih dan tidak memudaratkan kesehatan. Yang kedua, tidak merusakkan badan maupun pikiran. Yang ketiga, dijelaskan dalam Al-Quran. Dan yang terakhir, diperolehi dengan cara yang halal. Untuk minuman pula, segala jenis minuman yang halal seperti air zam-zam dan sebagainya, kecuali air minuman yang memabukkan dan memudaratkan kesehatan. Seterusnya, jenis makanan dan minuman halal dalam Islam. Pertama, hewan yang di darat yang halal boleh dimakan kecuali hewan yang tidak disembelih mengikut syarak. Yang kedua, hewan air yang boleh hidup secara baik di dalam air seperti sotong, ikan, udang, ketam, cengkerang, dan siput sedut. Tumbuhan yang memabukkan, beracun, dan memudaratkan dilarang makan seperti ganja dan buah hutan. Yang keempat, minuman. Semua jenis minuman adalah halal kecuali beracun, memabukkan, memudaratkan kesehatan, dan bercampur dengan najis. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan tentang penyediaan makanan yang berkualiti menurut syarak. Penyediaan makanan berkualiti adalah merangkumi cara pemprosesan makanan dan masakan, penyediaan dan penghidangan masakan. Pertama sekali, cara pemprosesan makanan dan masakan. Semua makanan yang diproses adalah halal sekiranya bahan yang digunakan halal dan suci daripada najis. Contoh-contohnya ialah bebas daripada bahagian-bahagian haiwan yang dilarang oleh syarak dari memakannya. Kedua, tidak disembelih mengikut hukum syarak. Seperti kita tahu, syarat binatang yang disembelih adalah binatang yang halal dimakan, binatang yang mati dengan sekali sembelihan, dan binatang yang putus urat halkum dan urat merih. Seterusnya, pemprosesan makanan dan masakan mestilah disediakan oleh orang Islam. Seterusnya, penyediaan dan penghidangan. Kebersihan dalam menyediakan makanan merangkumi aspek dari segi permis, pembuatan, penyediaan, dan penjualan makanan bersih daripada gejala yang boleh membawa kemudaratan seperti habuk, tikus, cicak, kutu, dan binatang yang membawa penyakit. Pekerja di permis makanan adalah dilarang untuk merokok semasa menyediakan makanan, bersin dan batuk berdekatan makanan. Pekerja juga adalah dilarang untuk menyediakan makanan jika mempunyai luka yang tidak berbalut dan membawa makanan yang haram ke permis. My part is kriteria makanan dan minuman menurut syarak Islam. Makanan dan minuman terbagi kepada dua, haram dan halal. Haram pengaruh menjadi penyakit ataupun makanan. Halal pula mempengaruhi menjadi sehat, tubuh badan yang sehat. Islam mengajarkan umatnya untuk mengonsumsi makanan halal lagi baik, suci dan tidak mengandungi mudarat. Semua makanan yang dapat menimbulkan
kemudaratan diri, hukumnya adalah haram untuk dimakan. 4 contoh kriteria makanan halal menurut Islam. Pertama, tumbuhan, buah-buahan, dan biji-bijian. Yang kedua, beberapa hewan darat dan dalam air. Contoh, sebuah hadis menjelaskan mengenai bahwa binatang buruan laut dari laut sebagai zat bagi tubuh badan manusia, kecuali kodok, buaya, dan kura-kura yang diharamkan makan. Kesan makanan halal terhadap pembentukan jiwa dan akhlak. Yang pertama, menjana hati dan perbuatan manusia ke arah kebaikan. Seperti Rasulullah SAW pernah bersabda bahwa sesungguhnya di dalam badan anak Adam terdapat seketul daging. Jika ia baik, maka baiklah seluruh anggota badannya. Manakala jikalau ia rosak, maka rosaklah seluruh anggota badannya. Ketahuilah bahwa ia adalah hati. Riwayat Bukhari dan Muslim. Dan yang terakhir yaitu bukti bahwa agama Islam agama yang bersesuaian dengan tabiat manusia yang sukakan kesucian dan kebersihan. Seperti daripada Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, dan manakala daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu pula bahwa Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah itu indah dan suka akan keindahan. Itu saja daripada kumpulan kami.